jatuh. Teman-teman, mantap. Ada yang masih hidup.
Teman, kita hari dulu kegiatan berburu hari ini. Jadi hari ini kita mendapat lumayan ya teman. Jadi hari ini hasil kita adalah ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ada 8 poin ya teman. Oke, karena sudah sore maka kita akhir dulu kegiatan perburuannya. Nanti kita akan lanjutkan di hari berikutnya. Oke, salam satu laras dari Vicky Snapers.